Ubot je ello dega jar. Undi phul gacchun agon. Ei se, ei suguri bagananor pare pare. Iyen pare pare jeinei jei. Aro undi sommegoi ekkena. Undi somine ekkan goda age. Godanor pare pare durinei. Ei je iyot suguri gacchun dega jadon. Bor ekko iye, horoi gaj age. Horoi gaj age. Ei horoi gaccho doge gurinei suguri baganan sutto ei goda murobo. Ar iyen olode Silsora waterfall-ot janne pottan. Ekkore nuo guri dole pitch gora or. Ei so. Indi Silsora jan godagan. Ar thik ei podottun durinei iyen godagan. Fishery bo judot pocche, ar murobo hajot pocche. Ekkore suguri gajo hoyekko agon, 15-20 bo suguri gaj degongor. Ar goda murobo iyen. Ei murobo gole gulo iyot fishery bot pelei dile puro song obode. Iye ekkore podot. Puro 50-60 meter puro ekkore podo level guri paribo. Uyo. Truck-an ejer. Pot bana or. Pitch gora or ekkore dole gurinei. Ar iyen olode se jagani, fishery bo, iyen godagan. Iyen.